Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu bái, aijja beci dhoóñr ar zoruri hóbor loi házir ói. Foila cúrut onorá riport ziyán hoiyúm, yíanor mazé óilde onorá hoi faró, ehón Iranor mazé hás gorí Cíya koumor loi uggúa Ide Godir solede asé, kúcir din. Tóu ei din yíanor mazé Irane endilla 2000 foijjonto hás gorí Iranor supreme leader zibá asé, íba torfóttu order diye 2000 foijjonto kaidi zin asé, hosir asé, inore maf gorí taráre azad gorí di félaibo. Hoó za 2000. Kiyólla? Ehón zibá din soille, giyé din soille Ide Godir. Te íbar kúcir din, Cíya koumor loi bóle beci dhoóñr kúcir din. Íbar kúciye, íbar kúcir mazé uneri dilo de. Tóu bái, hás gorí onorá Iran loi ehón aró dhoóñr zoruri hóbor ókkol ziyán asé inore. Tóu bái, hás gorí Strait of Hormuz or mazé giyé de 24 zonor bútore, endilla Iranor navy r torfóttu warning fire goijjé. Óit fare Amerikar warship zin asé, ín beci bútore goillé goi endilla óit fare. Tóu yíanolla bóli warning fire goijjé, en hoiyé de hoiyé. Tóu hás gorí yían óilde Irane dawa goijjé de. Tóu Amerikar torfóttu yíanor babote ki hoiyé, en hoitó no asé, Amerikar torfóttu endilla sóiyi de golti fact check goijjé. Tóu ei Amerikaye check gorí bade tarár torfóttu officially elan hoilla goijjé sóiya. Tarár torfóttu hoiyé de Omanor dhake, Gulf of Omanor eçe Iranor torfóttu ziyán dawa goré de asé, mani Amerikar destroyer ore hámla goijjé hoiyé, warning fire goijjé hoiyé ziyán dawa goré de asé, yían bilkul golot, en hoiyé hoiyé. Te bade Amerikar torfóttu sóiyi ki? Yían Amerikattu hoó no faribó, yían to Iranor gánore inkar goijjé de. Tóu sóiyi ki, yíanore ki, endilla tarár torfóttu hoiyé de, endilla zin ki ókkol asé, Amerikar navy warship ókkol asé, ine ki gorér, eçe endilla ceasefire mani báñgit fare, Iran endilla hámla goré dile ceasefire báñgit fare, endilla báñgi fano bu, en hoiyé hoiyé agottún. Yá bái tarár torfóttu Amerikar zin force ókkol asé, ar endilla ín eçe Iranor hélaf zibá block lagai de asé, íbar aró hás gorát asé, en hoiyé hoiyé. Irane ziyán dawa goijjé, Gulf of Omanore hámla goijjé, yían inkar goijjé. Yá bade Amerika, kin Amerika, Amerikar force block goré hás goré, en hoiyé. Tóu bái, házir ekkán zoruri hóbor, US Central Command or officially report mutabek onorá sóiya. Ítarar torfóttu hoiyé de mani zibá block lagai de asé, íbaye lagatar hás ókkol gorí zar asé. Te yíanore onorá keéngorí biccác zaiba hoilé Donald Trump or torfóttu házir, sorry, Donald Trump aiyér goi, US Central Command or torfóttu hár din ekkán totally report tulé, onorá hoi faro, añí onorá fottí din explain gorí report yíanor babote. Te report yíanor mazé sóiya onorá, ítarar torfóttu ki hoó? Ítarar torfóttu hoó de endilla añára 119 cán foijjonto jaáñs añára wapes durai di, zeéñtte block ibá lagai elo te foijjonto telor jaáñs wapes durai di, endilla 100 cán foijjonto uore hámla goijjé, en hoiyé hoiyé. 100 cánor uore hámla goijjé, hono hailla goijjé de noó. Aijja goijjé de eno noó. Ibá óilde zeéñtte block lagai eéñttu loi te foijjonto eçe mazé 129 cán foijjonto wapes durai di, 100 cánor uore hámla goijjé, ziíne amna gorí block ore báñgi zaibolla kucíc goijjé, en hoiyé hoiyé. Tóu bái, arekkán hás gorí beci dhoóñr ar zoruri hóbor. Azerbaijan hoó ziyán dec asé, yíanottún, keénte Azerbaijan hoó ziyán dec asé, ei yíanottún, yíanor zobinore estemal goríyore, yíanor hábare estemal gorí, yíanor meçire estemal goríyore, Iranor hélaf operation ókkol solaiyé, en hoiyé bái CNN e yar age dawa goijjé. Te zeéñtte CNN e hotá yíanore dawa goijjé, mani Azerbaijan hoó de dec yíaneyo, yíanore hélaf yíaneyo endilla ki goijjé, endilla zobinore estemal goitté diyé, Iranor hélaf Amerikar diesel or operation ókkol solaibolla, en hoiyé dawa goijjé CNN hoó de duniyar beci dhoóñr media ibá, ibá dawa goijjé de. Te bái, házir yían Azerbaijan e hotá yíanore bilkul inkar gorí félaiye. Bilkul inkar goijjé de hondilla hoilé, mani endilla hono añárar zobinore Iranor hélaf estemal no goré operation solaibolla buli hoiyé Azerbaijan e hotá yíanore inkar goijjé. Te onorá inkar goríba né hotá yíanore, mani Azerbaijan e hotá ziyán hoiyé ki yían maniba, náki CNN e dawa goijjé de yían maniba? Añár hísabor mazé 99% CNN e hotá ziyán dawa goijjé yíanore mana za, Azerbaijan e ziyán hoór yían bilkul mana no za bái. Kiyólla hoilé Azerbaijan óilde Arob decor dul. Hone bolke Arob decor dul bout age Amerika de Israel ore fun duwa diyar mazé. Ehón Israelor fous ehón alok alok zagar mazé zaiye asé. Onorá map or mazé só, zin oroidde oroidde zaga asé, eçe eçe Israelor fous ókkol zaiye asé. Ar Irak, Azerbaijan, Dubai, eçe otto Somaliland. Onorá otto ene, to Azerbaijan onorá só, Irakor otto Azerbaijan, eçe otto hala gorí onorá dehá zar de, ene Iran. Te Azerbaijan loi Iran loi border. Te Azerbaijan loi Iran loi border óile Azerbaijan ere Israelor fous asé de óile, Amerikar fous asé de óile, Amerikar base asé de óile, to Iranor hélaf Azerbaijan zaga ere estemal goitto no de hoire zeén hotá hoile inkar goijjé de asé, yián onora inkar goriba nar. Yattu ar hono dhoóñr báiyain proof sobut ar asé, onora asé, onora modot gorí giyé ekka dóri aiccí, detail di aiccí. Azerbaijanor mazé Israelor fous, Amerikar fous asé. Toi Azerbaijanor hoódde añár zobinore estemal gorí Iranor hélaf hono operation no sola. Te añára keéngori biccác gorí? Toré to Israelor fous asé, Amerikar fous asé, base asé. Buzá giyé, añára nize nize gubá hoitólla Azerbaijan, Azerbaijan ziín asé, Arob dec, Azerbaijan bekkín óilde, ki bekkín milai sulai ben, bekkín Amerikar gulami gorar mazé lombor wanot foribo. To bái, arekkán beci dhoóñr ar zoruri hóbor. Aijja Iranor zibá military iye asé, beci dhoóñr military advisor asé Iranor, íba to beci dhoóñr dhomki diba. Íba to hoódde zodi se abar jong cúru gorer de óile, Amerika ar uggwá jongor mazé abar goler de óile, añára loi jong cúru gorer de óile, tuáñra jong ibáre añára India Ocean ottu cúru gorí ore, óra ottu Mediterranean Sea asé de foijjonto jong ibá agagura serai felaiyum engori hoi. Jong agagura gorí felaiyum engori hoi. Onora hotá buzó, India Ocean hoile, India Ocean ziyán doriya asé, éçe foijjonto hamla goijjum, uçe Mediterranean Sea ziín asé, íinor uore hamla goijjum. Agagura mani añára jongore serai felaiyum engori, ze military advisor asé bái, cóñço moço official no, íbar torfóttu hoi. Mane beci dhoóñr hotá, dhoóñr dhomki házir. Amerikar de Israelor ziín activity ókkol asé, ziín lorasora ókkol asé, íin loiyóre yó halot beci cúndor no lage. Tará kessú hátiyar ókkol agottún bar dola gorí ainné, kintu Amerikar kuramma bill pass óiye de, ziín Donald Trump e bec fous ókkol ainné de asé, agottún bar Iranor operation solaibolla buli de fous íin wafes loi zagói foribó, Iran loi jong no goríbolla buli mana goijjé, ar jong gorer de óileyo, ziba ki asé opposition manúic asé, opposition senator ókkol asé, íinottú ejazot maga foribó. To bái házir Iranor uggwá dhoóñr official or torfóttu hoiyé de, ziba hotá asé, íba hoóde añárar uggwá thiañ baár decór mazé 24 billion thiañ uggwá mani fix goijjé asé, íba dibele mottor hotá cúru óibo. Iranor torfóttu uggwá corot raikké de hondilla hoilé, añárare ziín añárar thiañ baár decór mazé bon goijjé asé, íntun añárare 24 billion foijjonto thiañ diya foribó. Toi Amerikar loi hotá cúru óibo de. Toi endilla óile Amerika yián 24 billion íba no de, ín hone Amerikattú diya foribó de thiañ no. Iranor thiañ ziín bon gorí de, ín release gorí diya foribó de, diya foribó de, Iranore di fela foribó de. Buzó né, baár decóttu. Toi endilla ziín fix óiye asé thiañ, ín hoóde Iranor hoóde añárar agottú 24 billion to thiañ di fela. Yar baade añára Amerikar loi hotá hoó cúru goijjum de. Toi endilla óile hotá yián to asé, yián to bazi táke. Toi endilla óile keéngori hotá bonibo, engori añára ki gorí faijjum, mani faijjum. To bái házir Lebanonor babote beci dhoóñr ar zoruri hóbor asé. Beci dhoóñr ar zoruri hóbor kiyólla, añára ziba dekór buli Lebanonor uggwá ziba asé Prime Minister íba, Lebanonor Prime Minister or torfóttu hoóde, ziba Israel loiyóre, Lebanon loiyóre mazé jong soledde asé, íba Lebanonor jong no. Engori hoiyé, Lebanonor jong no, íba har jong. Lebanon loi Israel soledde jong no, íba har jong no. Sari tattú icára icára loi hoiyé de, íba Iranor jong, añára ki gorí de, gorí din loiyé. To bái házir Hizbullah or uore beca beci severe illa, añára ze Prime Minister dekór aite, ar uggwá ziba ki asé, president asé, ehón soledde government ziba official, ítarar torfóttu Hizbullah or uore beca beci severe hátiyar félai dibolla buli, ar ki goríbolla Israelor border ottún wafes ekká dure aái zaibolla buli beca beci hoór. Toi Hizbullah group ziba asé, íba to ziba officially government asé, íbar hotá loi sole de no. Íba óilde decór public or support loi boinne, ar Irane banaiye, Irane modot gorí hátiyar fare, thiañ foicá fare, zedin technology diya fore, ín bekkín Irane diyóre solar. Toi endilla óile hono Iran officially government or hotá hono Hizbullah group e no mane. Irane zen hoó en goríbo de Hizbullah group e, buzó né? Toi etolla buli bái, illa Iran zeba Lebanonor government asé bái, Iranore beci ulda fulda hotá ókkol hoór. Mane tuáñra jong añárattú gora fore, Hizbullah group ore support no goris. On de endi Hizbullah group ore decor public ókkol mara zar. On gore, en gore bout kessú elzam ókkol Iranor uore lagar, honno, hone lagar de, zeba officially government asé, be lagar de. Illa beca beci giya ókkol asé. Ere dure ita toro boyanor mazé illa hotá ókkol hoiyé de, Iranore ulda fulda hotá hoór de. Report ekká asé, añára iyan aní ar hodin mata no háidde. Ita torfóttu illa ulda fulda Prime Minister ziba asé, ita torfóttu hoór. Toi házir ziba president asé, ite ziba illa ki asé ya, illa Saudi Arabor ziba king asé, Salman, itar loi ziba president asé, ite hotá hoiyé. Phone call or mazé te halotor babote elakar mocuwara ókkol goijjé. Toi bái házir ekkán zoruri hóbor. Onora sino táibo Israelor finance minister da security minister. E kutta duní zonoré, toi ziyán Ireland asé, Ireland tará duní zonoré ban gorí di félaiyé. Ireland kiyólla, itará duní zone Folostinor zaga ókkolore kobza gora, Folostinor manúic ókkolore genocide gora, faní bon gorí óre mara, illa waiccá tiriccá mara, illa bout dhoilla hótornak hótornak boyan diyé be. Beci zulum ókkol gorér itará. Buijjó né, etolla buli óre Ireland hoó ziyán dec asé, yíanot tará duní zonoré ban gorí di félaiyé. Te be hazi tará duní zonoré ban gora ma kessú no óibo. Tará to Ireland or mazé za no farer. Tará to oinno decor mazé hono za no farer. Tará to hono Ireland ot za no farer. Tará Israelor direct hélaf action lowa foribo. To itarar gal bon óibo de. Itarar hélaf action loile ham bon óibo. Israelore support gorí gorí táki bedda gottún. To itarar ban lagaile itará to hono Ireland za no farer, buijjó né? Te hindire itarare ki, itarare bon gora foribo de. Itarare bon goille ham no óibo. Direct Israelor uore luksan ódin lehaz gora foribo. Itarar uore luksan ódin lehaz. Te aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci comment comment táiba. Aijja gam ekka bana, onorare dua di beci zoruri zoruri hóbor ókkol zin asé, inora hoi félaiba. Assalamu alaikum.